Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 taríke Novembor 2025. Bicí báral hóbor istikbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúru sói aijjar Arobi hóboror surkí ókkol. Atongbadi zalem Mogbagi ókkole Maungdaw town mazé asé dé fottí uggúa Rohingyar gór gucíttu 3000 tiya dóri goríyore thes lor. Mogbagiye eskul ókkol kúlileyo mastor ókkolore tolof dibolla pablik ókkolottu tiya lodde, híyanolla bóli pablik ókkol bicí dukkót asé. Cópro townot bicí doromorá larái solonor zoriya 2000or uore Mog ókkol larái córgua rifuzi boni giyói. Bidecór hóboror surkí. Israile fitino Lebanonor dóne bumbari gorí 14 zon manúic mari félaiye. Hóboror húlasa. Atongbadi zalem Mogbagi ókkole Maungdaw elakat mazé baki asé dé Rohingya gór gucí ókkolottu fottí mace mace 3000 tiya dóri goríyore thes lodde híyan e zana giyé. Decítta Rohingya ókkole ek dinot mazé ek hottó bát háiyore, foran bát háiyore táke dé thaimot mazé yó atongbadi zalem Mogbagi ókkole hítarattú thes lodde híyan e zana giyé. Ehón Arkanot mazé basi asé dé Rohingya ókkolottu atongbadi zalem Mogbagi ókkole Rohingya ókkolottu ham horos nái dé thaimot mazé mace 3000 tiya dóri goríyore tiya lodde híyanolla bóli Rohingya ókkololla dhoóñr ekkán huñza boni giyói bóli hoiyé. Yar age militari hókumotor thaimot mazé sórkare zobinor thes loiyé dé maincór thes nólo bóli hoiyé. E kanun ibá cúde atongbadi zalem Mogbagi ókkole goijjé bóli decítta Rohingya ókkole hoiyé. Busidong townottu decítta Rohingya ekzone hoiyé dé, Rohingya fottí gór fise mace mace 3000 tiya dóri goríyore zobinor kereya diya forer. Gorib manúic ókkole thaim mozin thes di nofaredde óite gile atongbadi zalem Mogbagi ókkole dóri loi zaiyore zulum ottásar goríbo dé híyanolla bóli bicí sintat asé dé híyan e zana giyé. Maungdawt mazé ehón honó ham horos nái, baáror honó amodoni yó nái, ar honó NGO ókkole modot goródde héndilla yó nái dé híyanolla bóli honó beitta manúic ókkole ek dinot mazé ek hottó bát háiyore forane basi táke dé híyan e zana giyé. Endilla wacá tirecá zindigi guzaredde thaimot mazé atongbadi zalem Mogbagi ókkole fottí gór fise 3000 tiya dóri goríyore sanda lodde híyanolla bóli Rohingya ókkol bicí dukkót asé. Zodi thaim mozin thes di nofaredde óite gile Rohingya ókkolore sáza dibo bóli Mogbagir zimmadar ókkole hoiyé. Iín baade yó Rohingya ókkolottu Mogbagire kuli diya forer, ar fára diya forer, aró iín beggún gorí baade yó Arkanor Rohingya ókkolor honó zanor héfazot nái bóli Rohingya ókkole bicí perecanir sáñte hoiyé. Arkanor fottí townot, fottí elakat ar fottí farat mazé Rohingya ókkolore elómot mazé lagatar cámil rakíbolla hoiyóre elóm cíkibolla zu gorí dile yó mastor ókkolore tolof pablik ar maa baf ókkolottu diya forer. Maungdaw townot mazé asé dé Rohingya gór gucí ókkolottu ek gór fise 10,000 tiyattu 20,000 tiya goríyore diya foribó bóli Athadeng eskulor seragi ekzone hoiyé dé híyan e zana giyé. Ehón laráir thaimot mazé codori loi ar ham horos loiyóre bicí muckil ói giyé dé híyanolla bóli pablik ókkolottu amodoni nái dé hétolla fuaindóre tiya diyóre fonná foraite dhoóñr ekkán huñza boni giyé bóli hoiyé. Townor Athadeng ar Allaireng eskul ókkolot mazé lagatar pablik ókkolottu tiya loiyóre fonná foraibó dé híyan e zana giyé. Mastor ókkole ferabit forai dé tiya dhoilla 9 kelas lóti cúru goríyore 12 kelasá fuain ókkolottu 20,000 tiya dóri loibó. 8 kelas lóti cúru goríyore 6 kelasá fuain ókkolottu 10,000 tiya dóri loibó. 5 kelas lóti cúru goríyore adá kelasá fuain ókkolottu 6,000 tiya loibó dé híyan Mogbagiye fuaindór maa baf ókkolore fúnai diyé bóli fuaindór maa baf ókkole hoiyé dé híyan e zana giyé. Dahang elakat mazé asé dé Rohingya eskulla fuain ókkole di farer né nofarer yían bafa boito gór fise tiya diya foribó hoiyé dé híyan gorib manúic ókkololla bicí zobor ói giyé bóli hoiyé. Elómor babote saásita goródde zimmadare fara hísabe tiya tulibo bóli Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkole hoiyé dé híyan e zana giyé. Arakan Shopro townot mazé atonkbadi zalem Mog bagi ar military kounsir dormiyanot mazé beci lorai solodde híyanolla buli 2000or uore Mog ókkol elaka sáriyóre oinno mikká zaiyóre refugee boni giyé de híyan zana giyé. Mogor lorai sorba ókkolore modot goródde Triple T komitir report motin 17wán farat 2084 zon Mog lorai sorba refugee boniyóre beci insani modotor dorkar óiye buli hoiyé. Shopro townottu fara sáriyóre aigiyé de hítarare Triple T komitiye toita sára di raikké de híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Binna sóore Israile Lebanonor doine háwayi bumbari gorí 14 zon manúic mari félai baade Israile Lebanon loiyóre noya goríyóre abbar lorai cúru goijjé de híyan zana giyé. Israilor zalem fous ókkole Gazar doine asé de Rafah, Han Yunus elakat mazé yó háwayi hámela goríyóre ekzon Folostini mari félaiye. Aró beca beci Folostini ókkole zohóm faiyé de híyan zana giyé. Israile beci ceasefire goijjé de híya baade loti 393 bar háwayi hámela gorí 280 zon Folostini mari félaiye. Aró 672 zon Folostiniye zohóm faiyé buli Gazar mazé asé de Al Jazeera midiyaye hoiyé de híyan zana giyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hámela goríyóre 69,513 zon Folostini mari félaiye. Aró 170,545 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Oktobar 2023 loti 1139 zon mari félaiye de asé. Aró 200 zonor uore dóri logiyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye de dur, ar beci soiya ar funoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.